Atau berhukum di pemilihan anu tadi serentak. Tahun ini. Desa. Iya, 31. Termasuk di desa ta? Masuk. Saya aku udah.